Jualan pabrik. Pabrik, pabrik apa? Tahu. Barang apa? Nggak jelas. Ya. Tutup. Mall ini. Mall, mall. Ya, mall. Tahu ini. Juanda. Nasi uduk tuh enak tuh. Hah? Beli nasi uduk nggak? Nasi uduk. Kagak lah. Kagak. Orang pernah beli di situ waktu jaga di sini. Saya pernah beli. Pernah beli lah. Iya nggak gitu mahal. Hah? Tergantung 6.000 boleh gitu, 8.000 boleh. Ya udah lewat. Berapa? 8.000-an. Iya, lain nasinya doang gitu. Iya.